Аван хисеплӗ телекуравҫӑсем, ырӑ вӑхӑт сӑваплӑ самант пултӑр. Телевизор экранӗ умне халӑх пултарулӑхӗпе кӑсӑкланакансене чӗнетпӗр. Республикӑри халӑх пултарулӑхӗн центрӗ йӗркеленипе Чӑваш ахах мерченӗ ятпа тӗрлӗ регионти фольклор ушкӑнӗсен фестивалӗ иртнӗ. Ҫак чаплӑ уявра эпир те пулса куртӑмӑр. Унта пухӑннӑ хӑнасемпе сире те паллаштарас терӗмӗр. Пысӑк уяв трактор тӑвакансен культура керменӗнче пулса иртрӗ. Республикӑмӑрта районсенчен Пушкӑртстанпа Тутарстанран 22 фольклор ушкӑнне пухӑннӑ кунта. Фольклор ушкӑнӗсем унта хутшӑнма хальхинче тата лайӑхрах хатӗрленни палӑрчӗ. Чи пӗлтерӗшли асатте-асаннесен еткерне упраса хӑварассишӗн чунне парса ӗҫлекенсем хӑйсенчен мӗн килнине пӗтӗмпех тума тӑрӑшнӑ. Унсӑр пуҫне кунтах алӑ ӑстисен 100 000 тӗрӗ ҫӗршывӗнче конкурсне хутшӑнса 26 тӗрӗҫӗ хӑйӗн пултарулӑхӗпе паллаштарчӗ. Ҫавӑнпа уяв калама ҫук илемлӗ те сумлӑ иртнӗ. Шел пулин те куракан сахал. Уяв йӗркелӳҫисем коронавирусран сыхланса халӑха ытла йышлӑ пухас мар тенӗ. Ҫавӑнпа та эпир чаплӑ уява хамӑр пултарнӑ таран анлӑрах кӑтартас терӗмӗр. Паян эпир юрларӑмӑр хӑна юррисем, ӗҫке юррисем. Пирӗн главный юрӑн те ку акрель юрри шутланса тӑрать. Ӑна пирӗн ӗлӗк атте-аннесем юрлатчӗҫ. Паянхи кун эпир ҫак юрра аса илсе пурте пӗрле пуҫтарса юрласа кӑтартрӑмӑр. Вот эп тата ыйтасшӑн сирӗнтен. Мӗнле пурӑнать унта халь Акриел, сирӗн ял, паян, паянхи кун? Питӗ лайӑх пурӑнатпӑр. Пенсие вӑхӑтлӑ параҫҫӗ. Инвестор ӗҫлет пирӗн патра. Ӗҫӗ пур. Инвестор кам вӑл? Алькеевский районтан килчӗҫ. Мӗн ӗҫлетӗр унта? Ҫӗрӗҫ ӗҫлесе пурӑнаҫҫӗ, ӗнесем тытаҫҫӗ, дояркӑсем те ӗҫ вырӑнӗ пур, трактористсене те ӗҫ Ферма пысӑк пуль? Ферма пысӑк, да. Ансамбле 2000-мӗш ҫулта пуҫарса ятӑмӑр. Хутшӑнатпӑр ӗнтӗ хамӑр республикӑри фестивальсенче хутшӑнма тӑрӑшатпӑр. 18-мӗш ҫулта ҫак ансамбле народный звани пачӗҫ, халӑх звани пачӗҫ. Эпӗ мӗн калас теп, ҫак пикесем, ҫак мучисем ҫӳренишӗн эпӗ питӗ савӑнатӑп, питӗ мухтанатӑп. Вӗсене ҫав тери юрататӑп, сывлӑх, ырлӑх, телей сунатӑп. Йӑла-йӗркепе юрӑ-ташӑсӑр пуҫне уявра авалхи еткер тӗрӗ ӑсталӑхӗ мӗнлерех аталанса пынине тӗрлӗ районсенчен килнӗ ӑстасем кӑтартрӗҫ. Вӗсем культура керменӗнчи пысӑк фойере кунӗпех тӗрлесе ларчӗҫ. Пирӗн ку ӗлӗкхи хушпу, ӗлӗкхи форма ҫакӑн пек форма пулнӑ. Ҫакӑн пек. Анне ҫакнӑ хушпу, аха. Ӑна пӗлетӗп, ман кукамайсен те ҫавӑн пекех пулнӑччӗ. Мӗн тӗрлетӗр-ха эсир халь? Салфетка тӗрлесе кӑтартас теп. А, салфетка? Ага, тӗрлеме питӗ юратап. Ман самый юратнӑ ӗҫ тӗрӗ ӗҫӗ. Я ачаранах юратнӑ тӗрлеме. Халь те питӗ юратса тӗрлеп. Хама панӑ, шанса панӑ ӗҫе савӑнса тӑвап. Ак ҫак капӑр тумсене ӑҫтан тупатӑр-ха эсир? Ку капӑр тумӗсене хам ҫӗлене малтисене. Ҫех, аха. Чикӗпесе хам тӗрленӗ, хам ҫӗленӗ. Чӗммек. Ӑна валли мӗнле вӑхӑт тупатӑр? Пушӑ вӑхӑтра ӗнтӗ телевизорте ярап та телевизорне хӑрах куҫӗ телевизор ҫине пӑхса илет, хӑлхи итлет, ҫав вӑхӑтра тӗрлесе ларап. Ӑҫта ӗҫлетӗр-ха эсир? Эп клубра ӗҫлеп. Клубра? Мӗн пулса? Клуб этот, культработник. Культра. Тавах сире. Спасибо. Пӗрре, пӗри, иккӗ, икӗ, виҫҫӗ, виҫӗ, тӑваттӑ, тӑваткал, пилӗк, пилеш, улттӑ, улма, ҫиччӗ, ҫырми, саккӑр, салма, тӑхӑр, тӑрна, вуннӑ, вуннӑ, эсӗ тух. Тытмастӑн, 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 тытмастӑн. Тытамая килет. Анчах вот ҫамрӑк ачасем те ҫамрӑк ачасене те эпир вӗренсех пыратпӑр. Ну, паян халь ачасем каникулта пирки кам ӑҫта саланнӑ та, вот ҫак тӑватӑ ачана анчах илсе килтӗмӗр. А то кайса пӗтнӗ, хулана килнӗ. Эсир вӑйӑ кӑтартасшӑн. Сирӗн хӑвӑрӑн ҫав Элӗк тӑрӑхӗнче вӑйӑ юррисем пулнӑ-ха унта вӗсем, Элӗк? Элӗк тӑрӑхӗнче пирӗн вӑйӑ юррисем унашкалах пулман, но вӑййи ташши, вот сирӗн анатри енчисем вӑйӑ вылянӑ вӗсем, юрӑ юрланӑ. Уяв вӑйӑ. Уяв вӑйӑ. А пирӗн патра юррине те юрланӑ, ташшине те ҫав хушӑрах ташланӑ. Вӑйӑ темен пуль ӑна? Уяв темелле ӑна пирӗн, уявра юрланӑ. Хӑш уявра? Любой уявра. Уявсем пулнӑ-ҫке-ха, уявсенче. А ҫуллахи уявсене мӗнле уявсем пулнӑ сирӗн калӑр? Ҫак юрламалли, ташламалли? Ҫуллахи уяв пирӗн юрламалли, ташламалли утӑ ҫи пулнӑ, утӑ ҫинче юрланӑ. Вот, утӑ ҫи юррисем тенисем. Аха, утӑ ҫи юррисем вот пулнӑ ҫам пек. Вӑйӑсем, вӑйӑсене ӗнтӗ халь вӑйӑ икӗ вӑйӑ кӑтартатпӑр. Вара вӑйӑсем чисто хамӑрӑн ӗлӗксен. Кӗртместпӗр, хапха укҫи памасӑр туй халӑхне кӗртместпӗр. Пирӗн йӑлапа укҫа памалла, укҫи памалла. Пулать, пулать. Укҫи пирӗн хапха укҫи. Апла пулсан кӗме те юрать ӗнтӗ. Кӗтӗмӗ туйрӑмсем. Аван-и сывӑ-и хӑта тӑхлачӑсем, ватти-вӗттисем, инҫе ҫула кӗскетсе сирӗн пата ҫитрӗмӗр. Пире курма хапӑл-и? Хапӑл, хапӑл. Хапӑл, хапӑл, хапӑл хӑта тӑхлачӑсем. Ырӑ сунса кӗтсе тӑратпӑр. Атьӑр-ха. Кайма пуҫ. Туй ҫӑкӑрне те тутанса пӑхӑр. Туйсӑр иккенне илсе парӑр. Айтӑр, иртӗр малалла, иртӗр. Ҫук-ха, ҫук-ха, памастпӑр. Арча укҫи памасӑр хӗр тухнине памастпӑр. Пулать, пулать. Пулать, пулать. Укҫи пӑхал пирӗн пуян. Ури укҫи унан пӑхар-ха, ачасем. Урок сире. Сахал пулчӗ-ха ку, сахал, сахал. Хӗр ҫум укҫи 40 пус, 40 пус та памасан, хӗре парсан ярас ҫук, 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 парас ҫук. Вӑрӑм ҫула кӗскетсе инҫе ҫула пӑхмасӑр эпир хамӑрӑн Чӑваш Енти тӑванӑмӑрсене, туссене, Пушкӑрт Республикинче пурӑнакан чӑвашсене хамӑрӑн туй йӗркине кӑтартас терӗмӗр, йӑлине кӑтартас терӗмӗр. Паллах, анатри чӑвашсен те, вирьялсен те, турисен те пӗр туя та никамӑнне те хурласа пулмасть ҫавӑнпа та кашни тӑрӑхра, кашни чӑвашӑн пурӑнакан йӑли вӑл, вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пирӗншӗн. Эпир Пушкӑрт Республикинче пурӑнатпӑр пулсан та, мӗнле пулсан та ачи-пӑчи, ватти-вӗтти хамрӑн асаннесенчен, асаттесенчен, йӑх-несӗлсенчен юлнӑ йӑласене тытса пырса малалла хамрӑн пӗчӗк ачасене парнелесе парса вӗрентсе хӑварасшӑн. Эпир те ҫак ҫак ҫӗртенех тухнӑ чӑвашсем, пирӗн пурте те пӗр юн вӗресе тӑрать. Ҫавӑнпа та эпир хамӑрӑн йӑласене тытса пырас тесе тӑрӑшатпӑр, ҫамрӑксене вӗрентсе хӑварас тетпӗр. 78 вуннӑ, тӑхӑр вуннӑ ҫитнисенчен юрӑсем юрласа, вӗсем юрласа панине сыхласа хӑварас тетпӗр. Ҫавӑнпа та чӑваш халӑхӗ вӑл мӗнле паттӑр пулнӑ, пирӗн те ҫапла паттӑр пулса хамӑрӑн йӑласене малалла тӑсасчӗ. Турӑ пулӑшса пытӑрччӗ пире. Улттӑмӗш ҫулта кӑна йӗркеленнӗ, анчах та ҫак кӗске вӑхӑтра ҫак пирӗн пултаруллӑ ушкӑн вӑл пурте культура ӗҫченӗсенчен тӑрать, Вӑрнар районӗнче культура ӗҫченӗсенчен ытларах тӑрать. Пур аякран ҫӳрекенсем те, ну, ытларах культура ӗҫченӗсем. Ӑҫта кӑна ҫитсе килмерӗмӗр пуль эпир. Мускавра та пултӑмӑр, Пензӑра та пултӑмӑр, Кировра та пултӑмӑр, Иваново облаҫӗнче те пултӑмӑр. Халь это юлашки Белоруссинче те пултӑмӑр. Мариэла та ҫитсе килтӗмӗр. Мӗн тӑрса юлчӗ-ши урӑх? Ну, ялти республикӑна шутламастпӑр. Республикӑра ӗнтӗ кунта Шупашкарта эпир кашни конкурсрах, кашни фестивальтех хутшӑнма тӑрӑшатпӑр. Хамӑр, хамӑр чӑвашлӑха кӑтартасшӑн ӗнтӗ эпир, хамӑрӑн костюмсене пӑртак кӑтартасшӑн. Ыттисене куратпӑр та ыттисенчен вӗренетпӗр, вӗсенчен пӗрле савӑнатпӑр эпир. Олег Семенов, вӑл юрлама та маттур, параппанпа та хитре калать вӑл пирӗн, купӑспа та хитре калать. Халь виҫӗм ҫул Иван облаҫӗнче пирӗн пулчӗ Вятский Хватский пӗтӗм российский фестиваль «Играй гармонь» пекинче вӑл. Аха. Унта вӑл лауреат первой степени килчӗ. Чи малтанах каласшӑн, пурне те ырлӑх-сывлӑх. Ҫапла паянхи ҫакӑ уявра тӗл пулса мӗн туншӑн, савӑннӑшӑн, юрланӑшӑн чӑваш юрри-кӗвви яланах халӑха вӑл ӗҫлеме пулӑшнӑ. Пурнӑҫра та, йывӑр вӑхӑтра та яланах ҫавӑнпа та эпӗ тав сӑмах каласшӑн телекуравҫӑсене пурне те. Тавтапуҫ. Пирӗн тӗлпулу вӗҫленет, тивӗҫтерчӗ сире паянхи кӑларӑм ыйтса пӗлмеллисем пулсан ҫыру ҫырӑр, телефонпа шӑнкӑравлӑр, интернетпа ҫыхӑнӑр. Эпӗ, Александр Осипов, манпа пӗрле ӳнер тӗнчи телеальмана хатӗрлекенсем сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Тепре тӗл пуличчен!